Nyob zoo na, no ces tuaj mus ua si rau puag nram ntuj hiav txwv nram no na. Nrog pam ua si os, taug kev na, cov phooj ywg, coj nej nrog wb taug kev mus saib hiav txwv na. Tsa taub saib saum no mas. Pais ua si na, pais saib dej hiav txwv, mus ua si na. Taug kev os, taug kev coj nej saib hiav txwv tias hiav txwv yaj li cas tas lawm no na. Phooj ywg na, tig ntsia nram no na, saib puag nrad ces yog hiav txwv, puag nrad ub nrad ces yog dej hiav txwv na. Hiav txwv ces pib yaj tag li no lawm. Dej yeej yaj los lawm ntau lawm. Taug kev mus lam hlwb ua si na. Yog, nej saib seb toj roob hauv pes tseem zoo li no. Peb cov me phooj ywg uas ib txwm nyob nyob rau lub teb chaws Alaska no, nej thiab peb ces lub tsib rau hli ntuj ces tuaj taug kev tej no du lug, tuaj xawb noj xawb haus ntawm lub me tshav phoj ntawm no na, cov phooj ywg na. Tam no ces snow tseem dawb paug li no xwb os. Nej cov ncaim mus lawm nej mus nyob li cas lawm? Peb ces tseem nyob qhov chaw qub na, tseem tuaj ua si qhov qub, tseem nyob qhov qub, tseem ua si qhov qub xwb os cov phooj ywg. Nej pom, nej puas nco teb chaws no, cov me phooj ywg sawv daws? No ces ntsia nyuam yaj mus rau puag nram hiav txwv nrad lauj. Tam no mas hiav txwv tseem zoo li no xwb. Hiav txwv tseem yaj tag li no xwb na. Coj nej ncig saib hiav txwv li no na. Ncig ua si saib roob saib hav, hais tias peb lub camp phoj zoo li cas lawm. Tam sim no tseem zoo li no na, cov me phooj ywg viv ncaus, cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, nej ib txwm nrog peb nyob lub roob no ces peb mus nce lub plaub hlis ntuj kiag rau, yuav tag mus rau tsib hlis ntuj peb nce txoj kev no rau saud tav saud. Muaj ib txoj yog txoj pais ntawm lub chaw no rau tod tav hauv. Es peb thaum peb nyuam qhuav los nyob xyoo 2008, 2009, 2007, neeg nyiam tuaj mus de qws iab noj ntawm lub roob no heev tshaj plaws. Lub roob no sab nraud yog qhov chaw qws iab xub tuaj nrov txov tshaj plaws yom. Na, pom tej no nej puas nco los cov phooj ywg? Nej puas tseem nco txog lub sij hawm nej tseem nrog peb nyob nyob rau Alaska no? Tsam no los nyob tau kaum tawm lub xyoo no, cov los nyob tau 20 xyoo, kaum tawm xyoo nyias rov qab khiav tag mus ncaum nyias kwv nyias tij lawm. Lub phoj no tsam no tsis muaj neeg lawm na. Tuaj ces pom Mes Kas lawm xwb, yav tag mas tuaj mas yeej ntsib Hmoob tas li na. Tiam sis tam sim no ces tsis pom Hmoob lawm es pom luag lwm haiv neeg lawm xwb os cov phooj ywg. Lub tsib hlis ntuj tej me nroj tsuag no pib hlav, kuv mam coj nej rov qab tuaj ncig dua na. Es nej cov ncaim hauv peb Alaska no mus seb nej puas tseem nco peb os. Peb tseem nyob peb li qub na. Peb tseem nyob peb li qub, tsuas yog hais tias tsis muaj neeg, neeg tsawg tsawg lawm xwb os. Mes Kas yeej tshuav coob, lwm haiv neeg tshuav coob, tsuas yog peb haiv Hmoob yog haiv tsawg lawm xwb na. Ntawd na, yuav coj nej mus ncig ua si no. Lub phoj no yog tim Khe Khe phoj es Hmoob pheej hu ua Kiv Kiv phoj, nyob ze tim tshav nyob hoom na. Es yuav coj nej mus saib tshav nyob hoom nrog wb thiab os cov phooj ywg. Li ntawd na. Cov phooj ywg, saib dej hiav txwv na. Dej hiav txwv os, peb lub zos nyob puag tim no na, peb nyob puag tim cov tsev siab tim no rau pem na. Ces qhov no yog peb lub me zos Alaska dai siab, snow pib yaj zom zaws li no lawm. Nej pom cov ib thooj ib thooj ntawm no ces yog tseem yaj tsis tau tas na. Yog tsis tau tas tseem khov cuag li pob zeb rau ntawm no na. Tab sis cov no tsis yog pob zeb na, cov no yog snow khov ice xwb os. Kho siab kawg li, peb lub me zos Alaska, chaw dai siab nyob no na. Toj roob hauv pes snow tseem pawg lug li no xwb os. Ces nyob kiag nram tshav nyob hoom ib sab xwb na. Peb ya nyob hoom los ces peb yeej los kiag puag pem cov roob puag pem no los na yom. Los puag pem cov roob no los peb yeej raws kiag tus dej no li no los rau puag nrad ces mam li tsaws na. Ib yawm txwv pib yaj zuj zus lawm lauj, yuav tau mus ua si tiag tiag lauj. Phooj ywg, tshav nyob hoom ces nyob kiag ntawm no xwb na, nej twb pom hais tias nyob hoom ces nyob rau tim no xwb na. Hnub no ces yog tshav nyob hoom na, yuav coj nej mus ua si nrog tshav nyob hoom thiab coj nej mus saib tshav nyob hoom na. Neeg kuj tuaj ib yam li peb thiab, tuaj nyob nuam yaj saib roob saib hav, saib dej hiav txwv yaj thiab os. Tim no ces yog ib lub island na. Tim no ces yog ib lub island. Lub island no ces lawv cov ua hauj lwm thab ham thiaj li mus rau xwb na yom, cov hauj lwm saib kev ruaj ntseg thiaj li mus nyob rau tim no xwb na. No xwb lauj, coj nej saib peb li dej hiav txwv peb lub me zos Anchorage li no xwb os. Ntsia ntsoov rau tim peb lub me zos lawm. Peb lub tsev, peb cov tsev ces nyob puag tim no. Peb downtown ces yog lub no xwb na. Pem no ces yog toj roob hauv pes lawm xwb os. Nyob hoom tab tom ya, nej puas pom lub nyob hoom tab tom khiav los ntawm no? Nyob hoom tab tom yuav ya. No ces nyob hoom loj nyob hoom me na. No ces nyob hoom xa khoom los khiav los ho nyob hoom es thauj neeg los yeej los ntawm no na. No yog lub tshav nyob hoom loj na. Nyob hoom na, coj nej tuaj saib tshav nyob hoom no na. Hnub no ces peb lub international nyob hoom na. Tuaj lam hlwb tuaj saib nyob hoom os cov phooj ywg. Tshav nyob hoom loj ces nyob rau ntawm no na. Tab sis sab no ces yog sab lawv pub peb nyob ntawm no ces yog sab xa khoom xwb yom. No ces yog sab xa khoom xwb na. Ho nim no sab puag pem no ces thiaj yog, no lawm puag tim ub ces thiaj yog qhov es tib neeg caij na. Ho peb ces peb nyob rau ntawm qhov es sab no lawv pub peb tuaj nuam yaj ua si thaij duab no ces yog peb nyob kiag rau ntawm es tshav nyob hoom loj tab sis nyob rau tom sab es cov es khoom es xa mus xa los xwb na yom. Xa mus xa los rau sawv daws xwb. Ntawm na, cov phooj ywg na, coj nej saib nyob hoom li no xwb os. Tuaj nyob nuam yaj li no xwb na. Tuaj tom tshav nyob hoom no ces kev twb yuav kaw lawm na, kev yuav kaw lawm ces peb los mus lauj. Tuaj tom tshav nyob hoom no ces kev twb yuav kaw lawm ces peb los mus na, coj nej saib nyob hoom nyob puag tid. Tuaj lam hlwb tuaj saib nyob hoom no xwb na. Ces yuav los mus tsev lawm cov phooj ywg.